Fríverslunarsamningur við Kína verður undirritaður eftir hálfan mánuð í Peking. Hópi áhrifamanna úr íslensku viðskiptalífi hefur verið boðið með í ferðina. Vonast er til að viðskipti milli landanna stóreflist. Fríverslunarsamningur við Kína verður staðfestur í Peking miðjan apríl, sá fyrsti sem evrópskt ríki gerir við Kína. Stjórnendum nokkurra af stærstu fyrirtækjum landsins hefur verið boðið að koma með íslensku sendinefndinni, en fyrirvarinn þykir hins vegar vera skammur. Viðræður fríverslunarsamning milli landanna hófust vorið 2007, en hlé var á þeim frá 2008 og þangað til Wen Jiabao, forsætisráðherra Kína, kom í heimsókn í fyrra. Þá var ákveðið að taka upp þráðinn og ljúka gerð þessa samnings. Þetta staðfestu Össur Skarphéðinsson, utanríkisráðherra, í grein í DVF í gær. Það hefur loks skilað ríkulegum ávöxtum, skrifaði Össur. Í apríl mun Ísland undirrita samning fríverslun við Kína. Það verður gert mánudaginn 15. apríl eftir rúman hálfan mánuð, þar sem verða viðstödd þau Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra og nýr forsætisráðherra Kína, Li Keqiang, sem tók við fyrir á þessu ári. Forstjórar nokkurra stærstu fyrirtækja landsins í ýmsum greinum, flutninga á orkugeiranum og ferðaþjónustu þar á meðal, fengu tilkynningu þennan viðburð fyrir viku, þar sem þeim var boðið að koma til Peking á ráðstefnu samningin og áhrifans á viðskipti landanna. Fyrirvarinn þykir hins vegar vera skammur og ekki að ljóst hvort stjórnendur allra fyrirtækja komast með. Fríverslunarsamningurinn verður sá fyrsti sem evrópskt ríki gerir við Kína. Með honum fyrst og fremst verið að horfa til framtíðar. Útflutningur héðan fer vaxandi til Kína og geti vaxið enn frekar þegar tollar falla niður og viðskipti verða greiðari. Innflutningur frá Kína hingað, iðnaðarvarningur og fatnaður til dæmis ætti einnig að lækka í verði. Sérstaklega tekið á mannréttindamálum í samningnum og í honum verða einnig yfirlýsingar vinnurétt og vinnuvernd, nokkuð sem Alþýðusambandið hefur lagt mikla áherslu á.